Hi guys, phung kaham jotono no. Tabuk hwnkhe chwng wngkha yango, mari song yango ta. Borai khakna hinwi nokhorwi phailaijak nokni. Mai chaba kheno phai pailaikha. Borai khakbai khe hwnkhe nogo thana hwn tongo hwnkhe ba ang bo. Ama no kwrwi hinwi. Hwnkhe chwng tabuk borai khakma jaga nokno twlangwi do naitongdi paiya sak ani video no. Ko omo hwnkhe bwrwi phang kotor jat. Chwng pori phuru theka tongmani omo. Tabuk tei kotor mangso bura rai tongkha. Tak poito thwiya kho. Iko tabuk hwnkhe borai tongma jaga sokpaikha. Iko nainani bwthai kwbangma pura. Ayango. Saka o kuchuk kuchuk ta gonta bo kwrwi tak tangkhe khaknai amo se chinta. Ko aswk muma khe munsi ko asa lang bai khe ta kisa kormo kormo wngkhe kwchak kwchak wngya kho. Omono khak talangnai phwrang kang khe haino wng thangano achar songnani bagwi. Iko tabuk hwnkhe ang nogo phai paikha mari song nokni borai khakbai khe hwnkhe bo nogo kisa bathagwi phai paikha ta nogo direct lerwi tongkha hwnkhe ba amo songbo nogo kwrwi. Kisa se khakmani chu bwthai hwnkhe to kwbangmano. Iko tabuk hwnkhe bwthai rok saibaiya koi paibaikha yang bai yang bai saibaikha tei iko hwnkhe tini nal sailiya khwna saisinai ta. Omo hwnkhe bwsakni ri kutu bwla haini bagwi yang kaisa yang kaisa duita ma saio ta tabuk bwsakni saijaknai tongkho. Video khainani bagwi time kwrwi ang nono to puila o no already sai rijak hinkhe haini bagwi aphuru kisa aphuru kisa khe se video khatai ma risiwo khwnani di omo miri khasuk kheno. Gudung no nugwi bolok bai kheno guys, iko nainai di bo sino phaijak. Miri khasuk bo tabuk aswk kheno. Mirik Rajkumar thwi basa toromni bagwi sijak tong tabuk hwnkhe. Hello. Hello, hello. Oh, tini hwnkhe chini para gana o kalbari tongo, darani da hwnkhe sarigo to thangjakno saimaya bo, pura taklai hwnkhe aswk no chasukha kalbari mai. Epen chaimaya se haino matros thango. Norok hwnkhe haino o bwrwi le je japhar nokhor sakra hwnwi tongmani. Hada mirik rai. Kutung, kutung, kutung. Apa. Tata. Apulu pulu. Gulu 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 gulu. Nahliya ko. Engka. Chuk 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 chuk. Romla. Hi guys, tabuk hwnkhe chwng kalbari thangna bagwi kono khwlaikha, hwnkhe chini nogo mari bo phaijak. Bini thangkhe, nai bo nokao. Hwnkhe iko tabuk nokhorwi belaikha hwnkhe chwng thangsinai ta. Iko tabuk hwnkhe sokpaikha chwng kalbari o, hwnkhe samni kalbari hwnkhe daran kalbari tini. Moisong hwnkhe to chawya kubui iko thangna se nai tongkha. Chwng hwnkhe tabuk sokpai drop borok kwrwi hinwi sao ta swk mai chama jaga hwnkhe chabaikha hwnkhe no thangmanano hinwi sao, hwnkhe chwng tabuk kisa photo bwjakna bagwi iko photo shoot khaima jaga o phailaimani ta, hwnkhe omo hwnkhe mami bono se ang bachwi rok nukjak tongsi pogwi se. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng mami bai kwnwi photo bwjak laigena kisa aswk din pore tini se mai laisio. Malai baluk soka aswk kheno. Hwnkhe tabuk hwnkhe kisa haino video rok khai naimani. Amsa haino tamo kwchang chakha, haino mwkhang rok thepai chak phaio, maden chak din saman ta. Ama song hwnkhe sincha swkang phaiwi mai chai tong phaikha, borok hwnkhe mai chana hapjak, hwnkhe chwng khe oro mari bai kwnwi nokao achuk tonglaikha, tai wngkha borok kwbangma hwnkhe bai heli nama jagao lasio hinwi. Iko tabuk hwnkhe chwng mairok chabaiya kubui, iko kwnwi bai jamani kisa nai tonglaimani ta, hwnkhe already nukjak bachwino to, hwnkhe tobo kisa mai chabaimani bathagwi thangsinai hinwi tong ta nogo. Iko tabuk hwnkhe chwng nogo thangsinai hwnkhe mari o jaga photo bwjaknani sao, hwnkhe chwng jono maisa khe bwjak laiyani photo. Hi guys, phung kaham jotono no tabuk hwnkhe joto phaising phaijak, mari no tuni rwnya hwnta mai chai thani no se mai chai hinwi sawi amo. Rigwnai chumjak. Hwnkhe bono odik jora tunrwgwi tabuk. Satung pasai ko aswk siyari kwlaina naima hai. Phung achiri phaimani yango pura thanda wngwi tongo, wngkha kheto o ta kunu awas bo kwrwi kunu bo kwrwi pura nila wng tongo. Rosai tongo ta hwnkhe kunani siyari kwlaima hai tongo ayang hachalma o hwnkhe chini musuk mangnwi bwskang bwskang. Tabuk hwnkhe mari thangwi paikha eko hachalma o sokya bo hwnkhe odik jora tonwi rwi phaikha ta bono. Tabuk hwnkhe eko wansa phaijak chini yango hwnkhe kolom dula rwmai tongo ta narwkna bagwi gunda kaisa narwk tongo. Tei aswk dam dam bai masa haino dam dam salai o. Hwnkhe moisong bo narwkna nango. Hi guys, tipra kaham jotono no tabuk hwnkhe eko ang kakhumu bwklap khangnani nai tongo. Tei nangjak pura aswk mar khe ma suwano. Kosok se. Mosteng bazar chasinai omono. Kakhumu mosteng bazar o masa balok saka je agi mar mar masa mani ta. Moisong rohormani si. Hwnkhe tabuk ang omono bwklap khagana. Eko tabuk hwnkhe kakhumu bwklap rok khabra ko bai se mui song tongkha. Alu kisa rwi rwnai tei eko aswk kwbang liya kisa se rw. Tabuk omo kolwi khorokgwi rwi khorokgwi tongkha hwnkhe bwtwi rwi simi tei. Eko tabuk hwnkhe bwklap rok khabai khitum rok rwi paibaikha eko. Hwnkhe mui bo kutugwi tongkha, hwnkhe tai swrapjak tongkha, hwnkhe rwi rwi sinai tei kakhumu. Norom baimani pura hopira masa nai naidi ko, bo khong bai thangmaya. Eko mui kariwi se paikha already no. Tini khe thaska chasinai hinwi. Miya chamani se Kalbari o bohok derema tong. Eko mosteng kisa yoksa kisa chaina nokho.